No nii. Tere õhtust kõigile. Ilusat teisipäeva õhtupoolikut siis. Loodan, et mind on kuulda. Täna on meid siin täitsa toredasti. Siin Lisanna, Karlinen, Liiljani, Siimu, Tanelit, Tiinat ja Toivat. Nii et tere kõigile. Ja alustame siis webinariga teemal. Ütleme niimoodi, et me räägime siis väga põnevast temaatikast, räägime transporditehnoloogiast, räägime võimalusest meile kõigile. Ehk siis nii-öelda puudutame ka investeerimise temaatikat, mis on ka väga aktuaalne tänapäeval. Ja noh, loomulikult me kõik otsime, et kuidas me saaks siis raha kasvatada, eriti selles kasvavas inflatsiooni nii-öelda inflatsioonilises majanduskliimas, et kuhu me saaks siis oma raha paigutada selliselt, et see tooks meile rohkem raha tagasi võrreldes siis näiteks inflatsiooniga, ehk siis me ei kaotaks oma raha sellega, et ta lihtsalt seisab, ütleme raha ostujõudu siis sellega, et ta lihtsalt seisab näiteks meil kontol. Et sellepärast on oluline teada, kui investeerida Skyway pakub siis ka seda sama varianti, aga loomulikult tänane teema puudutab vähem siis meie enda isiklikke võimalusi investeerimise valdkonnas, vaid rohkem just tehnoloogiat ennast ja seda, mis on toimunud, ehk siis ma räägin uudistest, räägin mis siis teeb eriliseks selle tehnoloogia ja miks ta on tulnud siia, et jääda ja kui hästi tal siis ka läheb. Minu nimi siis on Mihkel, ma olen Skyway investor ja siis aktiivne partner olnud juba üle 3 aasta ja nende 3 aasta jooksul olen käinud läbi sellise väga vaffa teekonna, et olen saanud palju koos siis partneritega nii-öelda üle maailma käia siis Skyway sündmustel. Samuti olen käinud mõlemas siis antud tehnoloogia demonstreerimise sertifitseerimiskeskuses. Ehk siis jah, see on kõik on olemas, juba meil on mitmed mudelid isegi sertifitseeritud ja nii edasi. Aga sellest ma kõigest räägin rohkem. Et tegelikult sertifitseerimisest rohkem rääkides, siis tulebki järgmine slaid. Et hiljuti just mõned, ütleme kuskil siin umbes 6 aega tagasi, siis tegelikult sai Skyway ka Araabia Ühendemiraatidest, kus neil on siis teine demonstreerimise sertifitseerimiskeskus, mida kutsutakse innovatsioonikeskuseks, Innovation Center. Ehk siis sealt nad siis, kus on siis esimene rada ka täielikult rajatud ja testimised ka tehtud selliselt, et on saadi siis sertifikaat nii mudelile kui ka trassile, mis tähendab seda, et see annab võimaluse kindlustunde kõikidele tellijatele ja võimaluse siis Skywayle hakata siis paigaldama nii-öelda Skyway radu. Ja selle kohta on samuti juba mitmeid lepinguid Araabia Ühendemiraatides peaasjalikult, aga mis on veel oluline teada selle sertifikaadi kohta on see, et see on tegelikult troopiliste kliimade sertifikaat, ehk siis see tähendab, et meil on võimalus, või ütleme, see on siis aken, näiteks ka Indiasse, Indoneesiasse, Pakistani, kus iganes on, ütleme, kolmandad riigid, meie kui Eesti või Euroopa Liidu riigi jaoks, kolmandad riigid, mis on troopilise kliimaga, et täpselt sinna, aga seal on ka üldiselt kõige suurem probleem. Ja teine, võitame siis esimene innovatsiooni ja sertifitseerimiskeskus on meil tegelikult Valgevenes ja seal on toon, tema on siis, või see koht on siis aken, seal on ka palju sertifikaati juba, mis on ligi 11 mudelit on seal testitud, aga kas 5-l on juba sertifikaat ka olemas, 5-l mudelil ja trassil, ehk siis see toon jällegi vajalik, et Idamaa riikide jaoks Venema, Valgevene, samuti seal Kasastan ja nii edasi. Et Euroopas nüüd eelmise aasta lõpus algas sertifitseerimisprotsess, ehk siis vaatame, kuidas seal õnnestub ja läheb. Nii, aga see on siis meie esimene rada Araabias, mis valmis siin juba mõni aeg tagasi, kus katsetused aktiivselt käivad ka inimestega. Et oli veel 3-4 kuud tagasi, kui alles algasid inimestega tegelikult nii-öelda katsetused, noh, mugavus ja kõik siuke kliima ja siuke, et maha tuleb peale minek ja nii edasi. Et sellised testid ja peale seda siis saadi ka see sertifikaat. Nüüd jällegi, mis oluline on märkida, on see, et Skyway on ehitanud ka ainsa puus maja Araabia Ühendemiraatides. See on siis ökomaja, mida te näete ka pildil. Ja te kuulsite õigesti, et see on tegelikult ainukene, mis on ametlikult lubatud siis puust maja Araabia Ühendemiraatides. Ja
Ja siin on siis sellest troopilisest unicarist ka üks pilt veel. Et see rada on ise 400 meetrit pikk ja nüüd tegelikult on iga hetk peaks valmima siis teine rada, mis on 2,4 kilometrit pikk ja sinna tuleb siis ka revolutsiooniline tehnoloogia, aga sellest ma räägin juba, mille enelda seal hakatakse sertifitseerima siis revolutsioonilist tehnoloogiat. Ja siin on siis ka üks nii-öelda päris test siis koos siis inimestega. Et tema oli üks ajakirjanik, kes käis seal kohe, kui see võimalus tekis. No võt, ja siin on siis see, et revolutsiooniline tehnoloogia, see on küll nüüd väiksem merekonteiner, aga ka teisele rajale, mis siis on 2,4 kilometri pikkune ja ta tuleb siis nii-öelda double rail, see on siis monorail, mina kutsun nüüd niimoodi, ehk siis siin on nagu niidi peal sõitmine, et sa saad sõita ühes suunas korraga, aga double raili peal siis saab niimoodi, et saad nii peal kui all sõita ja merekonteinerid oluliselt suuremaid siis vedada, need, mis on need 40 jalased ja 10 tuhandeid kaaluvad. Ja väiksemad, no võt, siin see pilt ongi nüüd. Seda siis ma kutsun double railiks. Ja see on mahalaadimisaeg näiteks alla minuti, kiirused kuni seal 80-100 vahel, siis kahes suunas saab korraga liikuda, õhus pole liiklusummikuid, et kui me võrdleme näiteks veeautode või rongi või laevaliiklusega, kus seal 10-20 kilometrit tunnis on keskmised kiirused, et siis kui me saame seda tõsta ligi 4-5 korda kõrgemaks, ja teha seda lisaks veel muid efektiivsemaid omadusi, siis me saame veel topelt esiteks 5 korda kiiremaks kiirus ühes suunas, aga me saame veel kahes suunas korraga liikuda. No näiteks rongiga me saame samuti ainult, kuna relsid on maa peal või rõõpad, siis me saame ainult ühes suunas liikuda, et siin siis jällegi kahes suunas. Ja no loomulikult maha laadimise aeg. Ja veel üks pluss on see, et me saame ka viia selle mere peale. Tehes üksed platformid ligi 5 kilometrit siis merele, niimoodi, et me ei pea isegi rannikualadel ehitama uusi sadamaid või näiteks Hiina tohutult ehitab üle maailmale sadamaid, sellega nii-öelda tegelikult reostades rannikuala ja kasutades siis maa ressursse, aga saaks kasutada merid, mida kasutatakse väga vähe tegelikult üksed platformi ainult nafta omad minu mõelest. Nii, aga lähme edasi, et võt sellisena siis tegelikult kujutas ka üks kunstnik ja visionär ette tuleviku ligi 100 aastat tagasi juba ja mis mulle meeldib vaad selle pildi juures rääkida ongi see, et põhimõtteliselt tegelikult mõtleme kas või Eesti peale, võtame suuremate linnade peale, kas Pariis, Rooma, Moskva näiteks, Peterburg, et seal on olemas suurepärane esimest tasand infrastruktuur, laiad teed, 3-4 rida linnades, siis no kesklinnast täitsa minnes on muidugi vähem natukene, aga on olemas bussid, trammid, trollid, rongid, taksood, elektritõuksid, rattad ja nii edasi. Samuti on maalune transport metroo näol siis olemas, aga probleemid aina kasvavad ja kasvavadki peamiselt siis linnastumise tõttu, sest tööd asuvad linnas. Populatsioon kasvab loomulikult, see tekitab jälle uusi väljakutseid, autode arv kasvab. Ja nüüd ongi küsimus, et mis me teeme, sest et valitsused üle maailma tahavad ühe enam hakata keelustama siis noh, kõigepealt siis fossiilkütuseid, kasutavad sisepõlemismootoriga toimivaid tehnoloogiaid. Ehk siis ühel hetkel enam lihtsalt ei lubata linnadesse neid ja vaid elektriautod nii-öelda ja muud elektrilised sõidukid. Aga tegelikult suurem pilt on see, et kesklinnad ja ütleme niisugused sügavamad linnaalad, kesklinnaalad siis ma mõtlen, et need jäävad ikkagi auto vabaks ja toimub siis liikumine ainult ühistranspordi abil, mis on muidugi elektriline ja parkida saab siis kes tulevad ütleme väljaspoolt linna tööle, siis saavad sellised spetsiaalsed autoparklad linnaäärsetel aladel ning sealt mugavalt siis liiguvad täpselt enda sobivasse sihtpunkti. Aga noh, ütleme niimoodi, et kui me mõtleme, et meil on olemas suurepärased esimesed asendid transportid, meil on maalune transport, ja probleemid ikkagi jätkuvad, isegi kui me linnas kaotame selle ära, siis äärelinnad on alles ja see, et linnadest autod ühel hetkel kaovad, see võtab ka veel kümneid aastaid aega. Et meil on vaja lihtsalt lahendust leida ja tegelikult ainukene lahendust täna ongi siis minna teisele tasandile, sest me lihtsalt ei hakka linnas võtma uusi või vanu maju maha, et ehitada lisateid, et see ei tule kindlasti ka näe alla. Vot, ja selline on siis Skyway tehnoloogia. Nii, vaatame.
Muidugi inimesed on proovinud ja teinud mitmeid tehnoloogiaid varasemaltki. No rongid siin kõrgemale viidud, monorail, teise tasand transport. Monorail lihtsalt ise on hästi kulukas, ta on küllalt aeglane, ta on kallis. Et Dubais näiteks oli üle 70 miljoni dollari ühe kilomeetri maksumus, samas kui Skyrail algab seal 2 kuni 10, sõltub, kõik sõltub infrastruktuurist ja maa tasasusest. Ja näiteks sellised vahed, no keskmine hind on tal kuskil 30-40 tegelikult, ma mõtlen siis monorailil. Aga too on ka, jah, kui ma mõtlen, et need andmed on muidugi arvestades inflatsiooni kõikis kindlasti on tõusnud nüüd viimastel aastatel. Et need andmed põhinevad mul lihtsalt enda uurimustööst, mis ma tegin ülikooli raames, siin 1-2-3 aastat tagasi juba. Et need andmed võivad olla siis natukene kõik hinnad tegelikult tõusevad ajas. Siis Saksamaal on selline tehnoloogia. Samuti hästi tihedad peavad olema tugitalad, nagu te näete jõe ääres. Siis Hiinas, see on nagu tram tehnoloogia poolest. Lihtsalt nii-öelda rõõpad on peakohal. Muus mõttes ta erine tehnoloogiliselt trammist. Siis järgmiseks on meil siis trossrõõbas tehnoloogia. Ja sarnast tehnoloogiat on siin maadanud, et ka poliitikud on välja visanud seal midagi Ekrest ja siin Eesti 100 või kes see oli, seal Tanel Teinekki või. Kas te Tartus ma mäletan ja Tallinnas oli siis Ekre, kes mul on silma jäänud lihtsalt, kuna mis ei olen selles valdkonnas, ma räägin teile, et aga nende tehnoloogia põhineks täpselt sellel samal, mida te näete siin pildil, ehk siis see mootor, mis veab, või noh, ütleme niimoodi, et kui Skyway liigub raja peal, olgu ta siis sarnane nagu see, mis minu lemmik on siis nagu niidi peal, see monorail või siis double raili peal, siis Skyway mudelid viivad edasi ratasmootorid. Ehk siis Skyway mudel, unibus, unicar, unibike, et need liiguvad raja peal. Aga antud slaidil oleva tehnoloogia põhimõte on siis selline, et see mootor, nagu te näete, orants, asub siis ühes otsas ja kerib siis seda trossi ja trossi peal olevad masinad. Sõiduvahendid siis püsivad nii-öelda tugevalt või jäigalt selles trossi küljes kinni ühes kohas, aga see tross liigub. Et see on siis see põhimõte. Aga see on meeletult aeglane, see on kuskil 20-30 km tunnis ainult. Maksimaalsed kiirused, väga väikesed tõusunurgad saavad olla ning ta on ka küllaltki ohtlik, et neid on päris mitmeid õnnetusi on juhtunud selliste tehnoloogiatega. Nagu jah, siin on näha, Itaalias oli topelmüüri tehnoloogia. Ja siis oli ühes suusa kuurortis, ma mäletan videot, kus siis järjest lihtsalt tuli, jooksis kokku, ehk siis seal, kus inimesed peaksid tulema nii-öelda maha selle masina pealt, et siis et seal lihtsalt hakkasid põrkuma ja päris paljud said viga. No ja muidugi metroosid on siis ka. Võt, aga mina kutsun teid hoopis uude ajastusse, 21. sajandisse, et las need tehnoloogiad olla, mis on olnud, mis on tehtud. Ja alati me saame paremini, me teame, et asi läheb elektriliseks kogu maailm ja Skyway on innovatsioon selles suhtes, et ta on täielikult elektrijõul töötav. Ta on oma akud, oma ratasmootorid, juba see disain on vägev, ta näeb välja ilus, ta on kiire, linnas kuni 150 km tunnis on võimekus, linnade vahel kuni 500-600 km tunnis on võimekus. Et see ja tal on hästi palju erinevaid variatsioone, alates seal ühest inimeses korraga kabiinis kuni seal üle 100 inimese korraga. Et võt, ja seal Sharjas, Dubai lähistel innovatsioonikeskus siis uuel rajal 2,4 kilomeetrisel hakatakse siis testima ka üle 100 inimese korraga peal olevaid mudeleid siis. Et on jah, väga vahva. Nii, ja siis on üks video Ecofestis, kus ma ise käisin koha peal, sain ka sõita selle unicariga, mida te näete ka pildil. Väga lahe, 15 meetri kõrgusel vaade, ümber ringi, vaikne, sujuv, mugav, väga mõnus kogemus. Et kindlasti, kui tekib see võimalus jälle, et soovitan tulla kõigil Ecofestile. Et praegu teatavasti toimub ju Dubais Expo ja ka Expo raames on Skyway esindatud ning on võimalik ka minna siis innovatsioonikeskusesse, et ise ka tutvuda Skyway siis mudelitega.
ja näha seal siis liikumas seda, et kui kellegil vähegi kannatab finants, tervis ja on võimalus ja tahet, et siis kindlasti soovitan see aasta või ütleme järgmine aasta kuni siis märtsini kestab Expo ja mingil kuupäeval märtsist lõpeb, täpselt peast need ei mäleta, aga selle kuupäevani siis saab minna ja kaeda ise ka. Ja seda videot Ecofestist ma tegin üks ühe minutise video ka, et seda näete, kui lähete YouTube või panete minu nime sisse või otsite nii-öelda minu kanali, et siis seal on olemas video sellest ja on olemas ka ja Dubai või ütleme siis Sharjah, Araabia Ühendemiraatide siis kahest korrast, mis ma seal käisin. Nii, aga eriliseks teeb ta veel see tema konstruktsioon, ehk siis tal on põhimõtteliselt tegelikult kõik need tehnoloogilised aspektid on olemas olnud, nagu ikka, kõik on meil maailmas ju just kui olemas siin planeedil maa, lihtsalt teda pole kunagi sellisel viisil kokku pandud, mis annaks nii head näitajad. Ja mis see siis on? Siin on põhimõtteliselt on raudrelsid, mille sees on siis eelpingestatud trossid, läbi selle relsi saab tegelikult viia ka läbi sellest kõride, plastkõride, siis erinevalt sideühenduskaableid, interneti, elektrit, et mis meil parasjagu vaja on. Et, ja selle sama raja peal siis saab ka ise päikesest siis ja tuulest energiat toota, kas siis tuulevoogeneraatorit abil, mida saab panna nii raja enda külge kui ka sõidumasina külge, mis siis liikudes nii-öelda tuul paneb, no nagu tuulikud põhimõtteliselt on lihtsalt oluliselt väiksemal kujul. Ja siis paneelid muidugi raja siis tugitalade külge ja miks mitte ka seadmete, ütleme masinate enda külge. Nii, teine punkt on siis ökoloogia. Nagu pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna, tõesti on ilus ja sobib väga hästi. Ta näeb selline korrektne välja, ei häiri silma, et see mulle meeldib. Ja lisaks veel siis näiteks, et üleval ongi siis Express liin, mis sõidab kiiresti ühes punktis teise, all on siis ütleme rohkem peatuse vajav nõudepeatustega liin siis ja erinevad siis sõiduvahendid, nagu ma ütlesin. Mm-hmm. Ja et CO2 siis me maailm on ja enam loobumas, on see rohe pööre, mida me tegelikult tunneme ka enda rahakoti najal praegu. Et paraku meil tuleb lihtsalt saeg üle elada, ühel hetkel kui on piisavalt palju siis roheenergiat tootvaid seadmeid üle kogu maailma üle Euroopa, et siis lihtsalt kindlasti läheb asi nagu tasakaalustub. Aga põhimõte on selles, et me kaotaksime võimalikult palju CO2, ehk siis sisepõlemismootoritel töötavaid masinaid, transportivahendeid ja need asi siis ära ja liigume üle siis elektrilistele sõiduvahenditele. Siis veel üheks suureks plussiks Skyway puhul on tema voolujoonelisus, mis tähendab, et ta lõikab ülihästi tuult, ei teki tuuletakistust ja teine aspekt. Siis tuuletakistus juures on siis ekraaniefekti puudumine, ehk siis tuul läheb vabalt siis mudelialt, olgu selleks siis ülikiire mudel nagu praegu pildil või Unibus või Unicar, läheb see selle mudeli alt läbi, seal ei teki takistust, nagu näiteks auto puhul on seal asfalt. Või siis teekate, mõni muu teekate. Et see kõik mängib suurt rolli. Siis kütuse, ütleme, või noh, kui nii-öelda nimetame seda kütusekuluks või siis energiakulu siis kokkuhoiu mõttes. Siis loomulikult ökoloogilisust me saame rääkida veel, kui me võrdleme praegu, kuidas tehakse näiteks rongiteid. Esiteks, kui me võtame ka Rail Balticu peale, mida selleks kõigeks peab tegema, et esiteks pinnas ette valmistama, kõik mis ette jääb maha võtma, siis kaevama ligi 7 meetrit maa alla, see täitma täidistega, ehk siis tekivad karjäärid lähi piirkondadesse suured, kus siis võetakse täite materjali, et seda rada täita ja see järel siis katta. Kõrvale tulevad mitme meetrised hooldusrajad, siis autode jaoks ajad, pakistatakse loomade liikumist. Ning hilisem siis kõik see hooldus ja nii edasi. Et see on lihtsalt tegelikult tahetakse Hiina siiditee ühte osa siis veel teha juurde läbi Eesti siis ja nii edasi. Et on selline suur pilt neil, mida surutakse läbi hästi tugevalt. Ja muidugi noh, Põhjamaades siis see mägede õhkamine, et teha rongiteid siis või ka autoteid läbi mägede kaljude. Et jälle suur tööstusaru ja tohutult suured ressursid lähevad siis nii mõlema nii-öelda kategooria peale. Ja mõtteainet. Veel siis esimese tasandi
erinevad probleemid, mis tekivad. No, näiteks talvel, kui on palju lund, siis on vaja spetsiaalseid raskeid ronge, mis lükkaksid tee puhtaks. Siis muidu võib nii-öelda reisijaid vedav rong, mis on kergem, võib lihtsalt rõõbastelt õhku tõusta ja välja sõita. Ja siis näiteks kõrbes on no, tõesti, seal on need liivatormid on väga sagedased, ehk siis meeletu teede hooldamine, et see on jälle tohutu ressurss. Aga meie tehnoloogia siis Skype on immuunne kõigele, sellel on jääle, tuulele, isegi maa värinad, ei riku rada ära ja saab tõsta siis 50-100 meetrit kõrgele, kui vajadus selleks on, loomulikult see nõuab suuremalt ressursse taaskord, aga see on võimalik idee poolest ja me saame linnulennult siis raja siis ehitada. Ja seda ka siis mehitamata helikopteri abil, ehk siis ilma juhiti helikopter, mis saab vedada trassi jaoks vajalikud kõik seadmed kohale. Et siis õlpsasti just sellises piirkonnas, nagu mägistes piirkonnas, nagu te praegu näete, siis neid radu rajada. Ja jällegi kõik tulvaveed lähevad mööda sealt, pole ohtlikuid 20 km tunnis liikuvaid teid, vaid me saame siis 150 kuni 500 km vuhiseda siis. Ja India üks ministritest kunagi ütles ka, et kui Indiasse see tuleks, et siis me tegelikult 8-tunnise sõidu saaks viia alla 2 tunni. Et see on tohutu ajavõit. Ja seda nii kaupade kui ka inimeste siis veo puhul. Loomulikult jõed järved, mered saab üle viia. Selle peale on samuti mõeldud. Nii. No ja siin siis veel üks pilt, mis kirjeldab tänapäeva siis olukordi, ehk siis tõesti see kasvav rahvaarv, aga teiselt poolt siis järjest parem elatustase inimestele, ehk siis ja soodsam mind siis erinevatel autodel näiteks või tehnoloogiatel, ehk siis praktiliselt iga üks, kellel on võimalus või on ütleme autoload, siis nendel on ka siis isiklik sõiduvahend ja see tekitab paraku tohutuid ummikuid, lisaprobleeme. Ja meil lihtsalt ei ole kuhugi mujal enam minna kui teisele tasandile. Et see on ka üks põhjus, et miks Skype tuleb kindlasti. Nii, ma võtan nüüd vahepeal teise osa lahti. Nii. Kolmas punkt on siis turvalisus, et seda ka palju küsitakse ja tõesti see on jällegi iga aspekti peale mõeldud. Esiteks siis see süsteem, mis hoiab teda reilsidel ja liigutab, ehk siis mootorratas ja siis allpool on siis nii-öelda reilsilt mitte maha minemise süsteem, siis tegelikult kui tõsta mudel teispidi, pealaspidi, siis ta jääb sinna rippuma, et ei ole sellist varianti, et ta kukub lihtsalt maha. Et kunagi oli ka algusaegadel selle 2017-18, kui nad testisid esimesi mudeleid, siis kogemata üks traktor neil sõitis rajal ette. No rada oli lihtsalt madalale viidud, et oleks kulude kokku ja mõttes, lihtsuse mõttes, aga traktor sõitis ette, see Skyway põrkus kokku siis traktori kabiiniga. Kabiin oli täiesti sodi, inimene õnneks ei ellu, ei saanud tõsiseid vigastusi, haiglasse küll pidi minema, aga Skyway enda mudel oli korpus viltu, aga sa edasi tagasi kenasti liikud ja põhi midagi alt ära ei kukkunud, ehk siis püsis väga tugevalt, et see jällegi tõestas seda, et kui peaks midagi juhtuma, no üldiselt ei juhtu, sest et see viiakse täpselt nii kõrgele, et ta ei põrkaks mitte ühegi masina inimese kellegagi kokku esimeselt tasapinnalt ja teiseks on tänapäeval ta varustatud kõiksuguste, no ma juba räägin ka sellest erinevate kaamerate ja videosilmadega, mis automaatselt peatavad siis, kui takistus peaks tulema. Ja et siin nad on tõesti ilused. Vot siin on siis see kaamera, siin 360 kaamera on, et ka Junitski, kes selle tehnoloogia on loonud, tema ise jooksis näiteks siia rajal ette ja mudel ei põmb seisma. See rada siis, mis paremal seal maja juures, kui te vaatate, seal on see ökomaja. Valgevenes on ka ökomaja esimene, et siis selle kõrval on siis madalam rada, kus ta põhimõtteliselt praktiliselt liigubki peaga vastu maad. Teeme, sealt saab maa pealt astuda mudeli peale, et oleme aga ise tollega sõitmas tolle raja peal. Ja seal ta siis jooksis ette, Skyway seisma, Unibus ja siis hakkas ühel pool jooksma, liikus järgi Unibus, hakkas teisel pool jooksma, siis tagordas Unibus, et see oli ka päris lahe, näitab jälle tehnoloogia võimalusi, võimekust.
kui nüüd midagi juhtub mudeliga, näiteks, et tal kaob ära, noh, ei saa enam elektrit näiteks või mis iganes juhtub, et ta jääb seisma. See on olemas täpselt sarnased mudelid samal raja peal, sest noh, väikeste aja vahedega nad liiguvad. Neil on sellised elemendid ees, ütleme ninas ja sabas, mis siis 100% üksteisega kattuvad, ütleme, klapivad siis, ja nad saavad siis läbi selle siis kas tõmmata või lükata jaama või siis hooldusesse näiteks või peatusesse. Aga kui näiteks seda võimalust ka ei ole, et saaks niimoodi teha, et siis tegelikult on veel istmetall turva sellised varustus, et käivad traksid ümber inimese, kinnitatakse sinna spetsiaalse kinnituskoha peale siis süsteemi, siis inimene viskab ennast maa peale, siis see peatab vahetult enne, et siin tehti iljuti ka, et kes vähegi huvitub, et siis minge vaadake enda isiklikust veebikabinetist uudistal üks kuu aega tagasi, kui te keriti sealt leiate sellise sama pildiga siis video ja pealkirjaga, et seal näitas siis see sama küllaltki suur mees on ta ise kogukas nii-öelda ja tegi kõik algusest peale, võtti siis malt selle süsteemi kinnitas ja siis näitas, kuidas see toimib ja kenasti maandus. Et ei olnud mingit sellist ohtu. Väga äge. Et igal juhul turvalisem kui antud pild siis pildil. Või antud olukord, mis on paraku reaalsus. Ja kui te vaatate jällegi erinevaid commercial nii-öelda trains over the world, siis te näete, saate šoki, kultuurišoki või kes on käinud reisimas palju, siis teab, mis toimub maailmas. Näiteks Jaapanis on eraldi palgatud metroodes inimesed, kes suruvadki inimesi rongi peale, et nad ära mahuksid. Et meeletu probleem. Aga Skywayga me saame panna, et maksimum on siis iga 3 sekundi tagant saab panna järgmise mudeli tööle. Loomulikult me peame peale ja maha mineku aega arvestama, aga jääb ära vähemalt selline meeletu pressimine. Inimesed teavad, et üks läheb ära, teine kohe tuleb jaamast jälle peale. Et vastavalt siis mahule saab siis neid opereerivaid masinaid siis rajale ka paigutada või siis sõitma panna. Neljas oluline punkt on see, et meil on mudelid ja tooted, et ei ole ainult pildid ja mõtted, vaid tegelikult on ka asjad on tehtud, tehnoloogia toimib, meil on oma tootmine, oma tööstused, tehased nii Valgevenes kui Araabias ja kontoribüroonad üle 600 töötaja tegelikult, et tohutu meeskond teeb igapäevaselt tööd selle tehnoloogia nimel. Ja no muidugi siis kaubaveotransport on äge, et see on siis selline revolutsioonile see sama merekonteinerite vedu. Ja selle kohta siis allkirjastati ka leping Korfakani linn ja Saarja, üle 100 kilomeetrine, siis trass peaks sinna tulema just nimelt peaasjalikult selle merekonteinerite veole. Aga siin mõned pildid siis jälle 2019 toimunud Ökofestist, paremal on siis mina all, et ta oli tõesti äge sündmus. Nii, viies punkt on see, et nõudlus täna on Skyway järele absoluutselt igal pool, et alguses me saime Valgevenest, liikusime edasi Araabiasse, aga tegelikult teades ka veidi nii-öelda seda taustainfot ja siseinfot, siis töö käib mitmed praktiliselt üle kogu maailma ja kõrgetel tasemetel ikkagi. See on lihtsalt ajarisk on täna veel aja küsimus, millal hakkab siis nii-öelda reaalne ehitus pihtest, me teame, et kui hakkab ehitus ja hakkab inimeste teenindamine, siis tekib ettevõttele ka ju kasum ja siis see kasum 20% sellest kuulub siis jagamisele Skyway siis aktsionäride vahel vastavalt siis proportsionaalselt aktsioosakute arvuga. Sellepärast see on nagu mõistlik projekt ja arvestas, et kui meil tuleb 10 ja 10 000 kilometrid ja need kilometrid maksavad miljoneid, ja hilisem teenindus, hooldus ja edasi, et see kõik on ju kasum ja vesi meie veskile. Ja kuues punkt on siis meeskond ja seitsmes punkt ongi siis tootlikus ja kasumlikus ja peaasjalikult siis vaatame esimesena just tellija poole pealt. Kui me mõtleme ja nii-öelda analüüsime hinna ja võrdlusi teeme siin, et siis tegelikult Skyway on ka kõige ökonoomsem, ta jääb sinna trammiga samasse hinnaklassi. Kuigi näiteks Tallinnas tehti lennujaama, siinna oli seal 0 kilomeetrine veidi trass, aga kui pannada kilomeetri hinda, siis koos kõikide infrastruktuuridega tuli seal 17 miljonit eurot ja tegelikult on täiesti mõtetuse. Või ütleme niimoodi, et ta ei ole nagu mõtetu, aga ta ei täida oma eesmärki, mis algselt tal oli mõeldud. Ta on lihtsalt aeglane ja kohmakas ja teeb palju häält ja nii edasi.
ja temaga sõidabki ikkagi küllaltki vähe inimesi täna . No me enne ka koroonakriisi , et seda öeldakse , et see on üks noh , et ei olnud päris see projekt , mis algselt ette nähti , aga noh , see selleks , et ega me muud moodi teada ei saagi . aga lihtsalt hinna mõistes , et ka trammi , teab trammi hinnaklassi , aga oluliselt märkimisväärselt rohkem erinevaid positiivseid aspekte . No nii , aga me oleme lõpusirgel . Vaatame uudiseid . See on juba küllalt , siin ongi siis Korfakan , see ligi 100-kilomeetrine trass , millest teatati juba kuid tagasi . lihtsalt on sisse jätnud veel selle siia . siis sama pilti ma näitasin alguses , aga Nationali ajakirjanik oli siis tema , kes käis koha peal . Siis me osaleme Expol , seda ma olen samuti maininud , aga ma näitan teile ka siis pilti maketist , milline see välja hakkab nägema . et jällegi väga vahva , et sellises suuruses , ta on vähendatud suuruses , aga täpselt identne nii-öelda sellele , mis ta tegelikult on . oma olemuselt lihtsalt vähendatud suurus ja selline ta seal välja näeb . ja ta on ju äge , väga vahva . et mina loodan , et ma saan see aasta ikkagi kenasti või järgmine aasta siis seal ikkagi ära käia . et seda väga tahaks . nii . ja hiljuti siis on palju rahvusvahelisest meediast Skyway läbi käinud kõikide selle sertifitseerimistega seoses ja inimkatsetustega , nii-öelda katsetustega koos inimestega . et siis hakkas see veel eriti huvi pakkuma , et ajakirjanikud said ise käia ja sõita , et see kõik annab juurde sihukest elamust ja emotsiooni . Aga jah , et üle kogu maailma tegelikult Ameerikas CNN-is näiteks olime ja noh , see on vägev . et paljudes kohtades , Vietnamis räägiti pikalt , ajakirjades Vietnamites on mitmetes oleme hiljuti olnud , siis Koreas jälle väga äge . Siis ja nii , no ühesõnaga üle kogu maailma , Prantsusmaal ka , seda mul seal ei olnudki kirjas vist . aga 2020 ehk siis eelmise aasta finantsaudit samuti tuli välja , ehk siis kes on vähegi rohkem huviline , saab tutvuda ka numbritega , sissetulekud , väljaminekud , investeeringud ja nii edasi , et kuhu kõik raha liigub , et selle suhtes ollakse hästi läbipaistev ja aus . ja Unitski String Technologies ongi siis emaettevõte ja investorid , kes investeerivad , nemad saavad siis emaettevõtte ehk siis selle tehnoloogia enda siis aktsiaid , ehk siis ükskõik kuhu maailmas tegelikult kunagi lähitulevikus hakatakse siis noh , hakatakse kasumit teenima firmasse , siis see läheb ka , kuulub jagamisele ka ettevõtte aktsionäride vahel . no ja loomulikult siis , kui me ühel hetkel börsile lähme , aga no näiteks Alibaba , Facebook , neil läks kõigil aastakümneid aega , enne kui nad börsile läksid , et selles suhtes selle mõttega ma ei kiirustaks . aga sellegipoolest , et see on pigem on see pikaajaline investeering . et nii meile kui meie järeltulevastele põlvedele , siis ka tehnoloogia enda ju trass kestab üle 50 aasta , mis tähendab , et kui ta ühte kuhugi paigaldatud on , siis vähemalt 50 aastat ta seal üldiselt ka on , enne siis kui peab hakkama seda trassi ennast nii-öelda välja vahetama , et raudteerõõbastel on ta ligi 2 korda väiksem see aeg  aga hiljuti siis , mõned nädalad tagasi , siis väisasid üle 20 erinevast riigist siis diplomaadid Skyway keskust , tutvustati neile . jälle asi areneb ja liigub edasi . ja samuti ka Abu Dhabi siis valitsusametnikud külastasid siis Sharjah keskust . ja ma kohe vaatan , kas ma saan siit paar sõna teile rohkem ka selle kohta öelda . noh , põhimõtteliselt delegatsiooni liikmed siis tutvusid Trust Transpordi tehnoloogiaga , külastasid teenindusjaama , kus toimub siis testliini töö jälgimine . siis no seal on niisugune spetsiaalne ruum , kus siis Unitski String Technology keskuse töötajad saavad jälgida veeremi liikumist trassil , suhelda reisijatega ja jälgida salongis toimuvat . siis lisaks siis osalesid delegatsiooni liikmed Ökomajas toimunud Trust Transpordi esitlusel  ja keskuse esindaja ütles külalistega kohtumisel , et projekti strateegiline eesmärk on tagada reisijate maksimaalne ohutus . üks olulisi saavutusi sellel teel on hiljutine tehnoloogia siis sertifitseerimine AÜS , millega me ka alustasime suuresti siis tänast esitlust . ja see Integrated Transport Center on siis valitsusasutus , kelle delegatsiooni liikmed seal käisid ja see haldab siis Abu Dhabi ühistranspordi parkimiskohtade , liiklusjärelevalve keskuste ja muude logistikateenuste osutamist .
ja nende tegevus toetab siis Emiraadi valitsuse noh, IDC siis tegevus toetab Emiraadi valitsuse plaane kaasaegse transpordisektori arendamiseks. Et väga äge. Nii. Üks uudis on mul veel hiljutisest ajast. Et ka Saarsia võimud siis kinnitasid Trosstransfordi usaldusväärsust AÜS, et 400 meetrine trass. Seal samas keskuses Saarsias sai siis Emiraadi ameti võimudelt ametliku loha demonstratsiooniks ja katsetuste läbi viimiseks. Luba saadi alusel, mille viis läbi ettevõtte siis kindel ettevõtte ja audit siis näitas transpordi kõigi süsteemid usaldusväärsust ja ohutust Araabiühend Emiraatides. Ja tänu ameti võimude loale tuli Trosstransfordi juurutamine veelgi lähemale. Ja tuletame siis meelde, et peakonstruktori siis Anatoli Unitski sõnul on kavas käesoleva aasta lõpuks allkirjastada vähemalt 3 aadressprojektide lepingut. Esimese projekti ehitustööd võiksid lõppeda siis aastaks 2023, et mõned aastad. Et asi hakkab susisema ja läheb aina põnevamaks. Et selles suhtes ma soovitan alati hoida siis kampaaniate silma peal. Tehaks aegajalt siin hiljutigi just oli, et saab tõesti väga headel tingimustel siis investeerida. Ja soovitan sest osa võtta ja jagada selle informatsiooni võimalikult paljud inimestega, nii-öelda sa olles ka ise siis aktiivne partner, sest ka ettevõtte permeerib neid inimesi, täpselt samamoodi, kes kaasavad investeeringuid ja aitavad kaasata nii-öelda. Aga ka lõppkokku, et me teeme lihtsalt head iseendale, iseenda järglastele ja lähikondlastele. Lihtsalt kannatust vaja veidi veel ja noh, nagu ma ütlesin, et ajarisk, aga muidu peaks kõik ikkagi sujuma. Ja lõppu mulle meeldib alati näidata seda pilti, kus Dalai Lama ongi õnnistamas Skyveid, ehk siis see spirituaalne nii-öelda pühadus. Samuti ütles, Unitski see rääkis seda veel, kuidas Dalai Lama siis oli öelnud, et see tee, mis sa oled valinud, et see ei ole lihtne, et sul saab olema siin takistusi, aga lõpuks kõik õnnestub ja sujub. Et ja nii me teame, et on ka olnud Unitskil, et palju on kaiked kodaratesse visatud, aga täna me oleme siin, kus me oleme. Meil on 2 toimivat keskust, kus käivad aktiivselt igapäevaselt katsetused ja Euroopas algasid siis nii-öelda sertifitseerimisprotsessid üle kogu maailma tuntaks tegelikult väga suurt huvi. Ja peatselt on siis ka esimesed reaalsed kommertsprojektid siis ehitusfaasis. No nii. Ma tänan tulemast ja kuulamast ja olemast ja kutsun teid siis ka järgmisele webinaril, mis toimub 26. oktoober, täpselt 2 nädala pärast, sama kellaaeg kell 7 õhtul ja kui vähegi võimalik, siis kutsuge ka teisi inimesi kuulama ning kui tekib küsimusi vahepeal, siis järgmise webinaari alguses kindlasti või webinaari jooksul küsige, täna ma unustasin lihtsalt teile mainida, aga vabandan. Aga noh, pole lugu, et järgmisel korral saate tulla ja siis jälle küsida, uurida, saame koos mõelda ja arutleda. Igal juhul veel kord suur tänu kõigil osalemast ja peatse kuulmiseni.